Wel, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni yma I gylch y gwartheg a mae'r gystadlu wedi bod yn rhyfeddol drwy'r bore. Ni dal gyda'r Heffrod Limousin a mae Enion yn gwmni o hyd. Enion, I ni'n cael gwledd fel wedi sy'n gynharach. I cael modd I fyw yma. A boes bach, mae yna wartheg da tu ôl I ni fan hyn nawr yn dose. Anhygoel. Dych chi'n mynd i'r pwysau mawr rwan dydych. A der ni drafod Heifer Sioe nawr te loli yw enw hon. O Sir Fôn wrth gwrs wedi cael llwyddiant eleni'n barod yn do. Yndi, di ennill ffair am o'n rhyw thefnos yn ôl. Yndi, chwarae teg a... A mi oedd loli yma yn y ffair all llynedd, fel yn y baby beef yn doedd? Oedd, gen fo. A gath o lwyddiant mawr yn do efo bystach bach baby beef llynedd yn do, chwarae teg. Ond na, penderfynu cadw hon I ddanos y hun a mae di talu sy'n I ddyd. O, do, mae yn edrych yn awr y teg, mae Rhys yn gemster ar y gwaith a. Yndi. Nawn ni drafod y Heifer drws nesau I hwnna nawr te Ogi. Mae pawb yn ei alw Ogi sydd yn dangos I ar ran Eddie Morgan yn dy fe. Yn chi, A twa be, weles I hon yn dod oddi ar y trailer ddoe ac yn mynd i'w gwely fel petai. A twa be, pan wyt ti'n gweld hon yn y cynawd, mae hon yna I gyd hefyd. Yndi. Mae'n rhywbeth rei special amdani chi'n dod. Mae'n... Mae just y cwarter I ôl na fyna. Yndi, mae'n led yr ethrol i'n dod a mae'n hir yn dyri. A mae'n ipyn o stretch ni ac yn caru un y dda yn dyri. Dwi yn meddwl bod yna rhywbeth reit special am hon. Mae rhaid I fi gyfadde. A Ogi'n neud job dda iawn ar ddanos eich chwarae teg. A mae Eddie yn gwybod sio ti droi nhw mas yn dwi. Yndi, Mae'n gwybod sio ti gael nhw just reit. Fel mae yr arddangoswyr I gyd yn y ffair a bod yn dig. Ie, yn chwarae teg, glod I bob un o'n nhw. A wedyn teulu Ponsonby o Sir Fôn eto. Mae'n gynrychiolaeth dda fan hyn rhwng Rhys a'r teulu Ponsonby. Tony fan hyn o Lady Gaga. Faint mae hon yn pwyso Tenion? Lady Gaga yn pwyso 688 gen Tony fama. Mae'n llawn cig chi'n dynnu mewn. Mae'n cario ar y top. Yn mynd, nôl at Heifer Eddie. Mae yn ôl gyda honna, dwi'n meddwl bod e'n gon. Ynddi fe? Yndi, mae o... Dwi'n meddwl bod e'n methu credu yn do gig a siwt mae'n handlo, dwi'n meddwl. Yndi. Mae'n ôl eto, mae e just yn... Mae'n methu cadw I ddwylo offi. Yndi. Nag yw, mae e... Na, chdi, na. Ai, yn glap o Heifer. Yndi, mae. Yndi. Ac yn danos un y dda fi. Yndi, mae yn. Yndi, mae yn. Ond tybed le eith y garden goch yn y dosbarth yma nawr te. Tipyn o ffordd I fynd. Sbiat ar un Rhys, wa. Nôl at un Rhys mae'n mynd ac wrth gwrs fel wedi si hon wedi ennill yn ffair am Môn. A'i loli eitha hi. Mae Deian yma hefyd. Ond ddim yn eiddo I Rhys. Rhys wedi gwerthu Deian. Mae yna rhywun arall yn dangos fe. Fi ddim yma, na dron y bystych nes mlaen. Ond wedi fagu gan Rhys wrth gwrs, ond dyna chi loli a mae hon yn edrych yna goel fyna nawr. Wedaeth chi, mae'n agos ma. Mae yna ddrama, mae yna densio ma fel sy'n bob blwyddyn. Oes. Felly dowch nôl ato ni yn y man I weld le mae'r garden goch na mynd. Ni te'n cyrraedd pen llanw dosbarth 8.5 yma yn y ffair. Dyna chi'r beirniad yn osbarth yr Heffrod yn y ffair ei eleni, sef Mike Rowlands. O Fergol Wen. Mae di tynnu Glyn Howardson mewn hwn. Mae di tynnu Heifer Glyn Howardson mewn i'r safle cyntaf. Pawb yn meddwl bod I rhwng Heifer Eddie Morgan a Rhys Owen, ond Glyn Howardson a wedes di, Enion a bod yn deg, wedes di, mae hon fel barel. Yndi, mae'n llawn cig chi'n di, a mae'n dilyn yr Heffrod eraill. Mae'n di roi fyny chi'n dyri, Bacardi sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Pwy mae'n mynd I dynnu fewn nesaf te? Mae'n edrych ar un Rhys. Enillodd yn y ffair Ian Sir Fôn. Thos yn ôl, mae'n Eddie Morgan mewn i'r trydydd safle. Mae di crafu ben go arw fel clas yma chi'n di. To be, reit, pa welwn ni'r tair ma drws nesaf I gilydd nawr. Fydd hon yn dipyn o lygfa. A ti dair Heifer special iawn yn Yndyn, maen nhw, yndyn. Y tair goch na da'i gilydd, drych ar hynna. A chi safon o stoc. Anhygoel. Yndyn. A mae'r ddwy fyna yn yr ail a trydydd safle. Ond drych ar tair hwnnw, rhyfeddol. Yndyn, maen nhw. Cig siarad air yna. Mae'r arddangoswyr yna i'w camol. Yndyn, maen nhw.
Ynde. Yr hyn maen nhw wedi droi allan yn y ffair yma. A Mike jyst yn cael ei ddwylo unwaith eto enion i ysdeud yn hollol sicr bod e'n neud y penderfyniad cywir. Ond dwi'n wedi newid dim un o'r safleoedd cynta. Na chdi? Dim un. Newid ambell un falle, trydydd, pedwerydd, ail, ond dim unwaith. Mae wedi ffindio i enillydd bob tro mo'r dosbarth ar y teg iddo fe. A dyma fydd y canlyniad terfynol, dwi'n meddwl. Tony Ponsonby fyna, Heifer. Ydy. Mae Tony wrth gwrs wedi cael crynlwyddiad yma hefyd dros y blynyddoedd. Ddim i fod yn y dosbarth yma eleni, ond dyna beth yw cystadlu, ynddo fe? Ie, yn hollol. Fel ydych chi gynnau di rywun. Mae'n neis cael cardyn coch bob yn un, ond di rywun i'n mynd o, mae cardyn coch o hyd, mae'r rhestr. Yr gymdeithas ar ddangos, mae'n just y bobl o'n gwmpas ni, yr hwyl da ni'n cael, mae'n bleser i bod yr rhan o'n o. Ie, yr wefr yna, ynddo fe? Ie, hollol. Ac edrych mae unwaith eto ar Heifer Rhys. A wedi tynnu yr Heifer ddi fyny i'r trydydd safle. Ydy? Ydy, fe. A dwi'n meddwl mae fel hyn fydd i mwyach. Un edrychiad arall. Yw i'n mynd i fynd lan i'r ail safle? Odi. Mae'n rhoi yr un ddi fyny i'r ail safle. Felly Heifer Richard Evans, Kiwi Queen, wedi mynd i'r ail safle. Neu gofyn nhw... O, na, gofyn nhw cerdded mae, Ie. O, hynna'n ddiddorol. Yndi. Tro cyntaf mae wedi gwneud hyn heddi, Enion. Ie. Just wedi gofyn i'r ddwy yma i fynd. Yw'r Rhys yn mynd i gadw gafel ar yr ail safle yna? Nag yw i wedi. Dwi'n meddwl bod wedi tynnu Rhys fewn i'r trydydd. Na, mewn i'r ail safle. Ond nawr te, dyna ni'n gweld beth sydd wedi digwydd yma nawr. Rhys lawr i'r trydydd safle. Yndi. O'r Heifer ddi ma wedi dod allan o'n unlle. Yndi, mai. Yndi. A mae bawd i fyny, mae'n hapus nawr. Yndi. Chwarae teg o, gath o ddipyn o waith o'r glas yna, ond... Allon gwarchiadau i Glyn Awerton. Ie. Prif 41, wedi mynd â hi Enion ac yn gwbl heiddiannol am 40 goch. Yndi, mae o, yndi. Chwarae teg. Wel, llonggorchiadau Glyn. Arbennig. Diolch yn fawr iawn. Ei, oedd hwnna'n un agos. Oedd o'n i'n meddwl bod e'n clas anodd iawn i'n meic. O, dim chwarae. Na, o'n i'n crynu'n bach o'n i'n lle oedd yn mynd i fynd. Na, hapus iawn. Be wedodd meic wrth o ti fyna ni'n gweld ti gael sgwrs sydyn gyda'r beiriad? Jyst deud bod top da ni a bod i'n lan, dim wast o gwbl o'n i'n de. Ond na dim yn edrych yn pwysau, mae'n edrych yn fech. Mae'n cario fe'n dda. Yndi, mae. Na, hapus iawn. Pob lwc fawr i nawr. Diolch yn fawr. Diolch Glyn, llonggorchiadau. Diolch.